Kāti e te iwi kei te whakatikatika te iwi Māori katoa, te ao Māori katoa ki te whakaeke ki a Tā Tumu Te Heuheu āpōpō, ko te whare ariki o Waikato-Tainui tētahi. Nā, ko te rā nei, he rā motuhake ki a Ngāti Tūwharetoa anake. Kei Taupō-nui-ā-Tia i tēnei wā nei tā tātou kaikawe kōrero a Pōtaka Maipi e whanga mai ana. Pōtaki, Pōtaka, e pēhea ana te wairua ki kō atu i a koe i tēnei wā? Ā, tēnā koe te manahau, otirā tēnā koutou katoa kei Taupō nui ā tia ahau i tēnei wā, kei te pupuhi mai te hau, kei te whiti mai te rā ki runga i te tangihana o te Ariki a Tā Timu Te Heuheu. Ki te whakautu i tō pātai, āe he tapu te wairua ki roto o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wā. Kotahi anake te whakahau, te whare o Te Heuheu o Ngāti Tūwharetoa, me tapu tēnei tangihana mō tō rātou ariki. Hoi anō rā, kei te whakatikatika, kei te tae tonu mai ngā iwi o te motu, i tae mai a Waikato-Tainui, otirā Tainui waka, me te whare Kāhui Ariki, anei a Rāhui Papa. E tangi mapu kau ana te ngākau i tēnei momo ariki kua ngaro nei i a tātou. He tangata hūmārie, he tangata kāore i pararā te waha, engari he ū, he pūmau ki te manaaki i tana iwi. Nō reira ka mokemoke tana ao Māori i te ngaromanga o Tumu. Mai anō, mai anō, i roto i ngā tātai whakapapa, i mua atu i te tūnga o te Kīngitanga, engari ko te Kīngitanga ko iwi kau, heke iho mai rā kia Hepi, heke iho mai rā kia Tumu, ā, kua tau te manaakitanga o ngā ariki o te wā. Ā, nō reira, he mea whakawhiti atu, he mea whakawhiti mai, ā, ko Taupō-nui-ā-Tia, te mātāpuna o te awa o Waikato, anō he tāngaengae e tūhonohono mai ana ngā iwi e rua, ngā karangatanga me ngā ariki, ngā whare ariki e rua. E tangi mapu kau ana te whare o Te Wherowhero i tēnei āhuatanga. Kāore anō i pau te tau o te ngaromanga o Kīngi Tūheitia, ko Tumu tērā e ārahi ana i ētehi kaupapa i te uhunga o te Kīngi, ka mutu kua tau mai anō te kapua pōuri ki runga ki te ao Māori hei te ngaromanga o te ariki nei o Tumu. Ka mutu ko tana hui whakamutunga ko te Koroneihana tuatahi o Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te Pō. Ka mutu ka huri ia i te mātakitaki ana mokopuna e hakahaka haere nei i te taiopenga o Tūwharetoa. Ka mutu ko tana ōhākī, me whakahoki te maunga. Kāore anō i tutuki te āhuatanga o te tuku a Horonuku i ngēnei momo āhuatanga. Nō reira ko tana, ko tana iwi a Tūwharetoa, ko tana ao Māori, Me maranga tātou ki te manaaki i te ōhākī whakamutunga a Tumu, ā, tutuki noa. Taku pātai whakamutunga ki a koe, i tapu tēnei tangihana, ā, kāore i kite i tēnei āhuatanga mō te wā roa. Ō whakaaro? E mōhio ana a Tūwharetoa ki te pīkau i ngā hui nui. E mōhio ana rātou ki te manaaki i tēnei tū āhuatanga. Ā, me te mea nei, e taetae mai ana te ao Māori ki te tuku i te ringaringa tautoko ki runga ki a rātou. Nō reira, ka marū, ka marū te marae i te tini o te tangata. Me pērā ka tika i te āhuatanga o te mana nui o te tangata kua ngaro nei, o te ariki kua ngaro nei. Āe, kei muri i ahau tōna marae e takoto ana ki roto o Waihī, ā, ki roto o Tūrangi nei, hoi anō ki roto i a Taupō-nui-ā-Tia nei, ā, kei te taetae tonu mai ngā iwi, ā, ki te whakaeke, ā, ki runga i tēnei ariki o Ngāti Tūwharetoa a Tumu Te Heuheu, hei āpōpō, ā, ka whakaeke ko Te Tairāwhiti, hei te ahiahi ka whakaeke ko Te Arawa waka ki runga i te marae o Waihi ki te tuku roimata, ki te tuku mihi ki tēnei ariki a Tā Tumu Te Heuheu. Tēnā rā koe Pōtaka e mihi ana ki a koe kua tae atu nei koe ki Taupō nui ā-Tia hei taringa mō tātou, otirā hei karu titiro mō tātou kia kite ake ai tātou, kia rongo ake ai tātou i te wairua e rere ana i roto o Taupō nui ā-Tia i tēnei wā, i tēnei wā nui taioreore arā te hingatanga o te ūpoko ariki, o te whare ariki o Ngāti Tūwharetoa, tēnei o ngā tangata rongonui a Tā Tumu Te Heuheu. Tangi ana te ngākau ki a ia, otirā ki te whānau, otirā ki a rātou katoa o Ngāti Tūwharetoa i tēnei wā. Kua tae atu nei koe ki konā, Pōtaka, e mihi ana ki a koe i ō kawenga katoa i tēnei rā, kia mārama ai te motu he aha te aha e pā ana ki tēnei tangihana nui. Tēnā koe e hoa, e mihi ana.